Hello, Assalamu alaikum. I'm Faiza Shah and you are watching my channel Think and Grow by Faiza Shah. Dear students, ये वीडियो है जियोग्राफी टॉपिक नेचुरल रीजन से रिलेटेड। हाईलाइट से ही आपको आइडिया हो गया होगा कि आज हम पढ़ेंगे अबाउट इम्पॉर्टेंट नेचुरल रीजन्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेन फॉरेस्ट। ड्यूरिंग इंट्रोडक्शन हम कवर करेंगे शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1, 2, 4 and 5. Later I'll explain detail about Rainforest Region. So dear students, first है natural regions, कुदरती खित्ते या area. It means a geographical area which has same physical characteristics like climate, relief, flora and fauna is called natural regions. Or an area that has common features like climate, relief, flora and fauna. Climate means it's the average weather condition of an area for a long time. Relief means elevation and depression on land area is known as relief. जितने भी highest and lowest points होते हैं land पे उसे कहते हैं relief. Flora is plants and fauna is animals. हर region के flora and fauna different होते हैं, reason है climate. So the important natural regions are rainforest, monsoon region, Mediterranean region, Grassland, Tundra Region and desert. So Grassland बहुत बड़े एरिया में फैले हुए प्लेन एरियाज हैं। इसके बहुत से यूनिक नेम हैं। यूरोप एंड एशिया इट इज़ नोन एज स्टेप्स, नॉर्थ अमेरिका में प्रेरीज और साउथ अमेरिका में पैम्पस के नेम से फेमस है। Mediterranean region, Greece, Malta, Algeria, Spain and Egypt are located near Mediterranean region. I'm going to discuss this region in detail in part 2 of this video. Tundra region. Tundra region ऐसा region है जहाँ tree growth कम होती है due to low temperature and short growing season. 3 main tundra regions हैं Arctic tundra, Alpine tundra and Antarctic tundra. Arctic tundra नॉर्दर्न कनाडा और रशिया में पाए जाते हैं। ऐसे रीजन और मोस्टली स्नो से कवर्ड रहते हैं। सी लेक्स होल ईयर। सो अल्पाइन टंड्रा दुनिया के पहाड़ी और सिवियर कोल्ड क्लाइमेटिक रीजन अल्पाइन रीजन में आ जाते हैं। एंटार्क्टिक टंड्रा एज इट्स नेम एम्प्लॉयज इसमें एंटार्क्टिक कॉन्टिनेंट और साउथ जॉर्जिया, साउथ सैंडविच आइलैंड्स आ जाते हैं। Rainforest region. Dear students, अब हम rainforest को डिटेल में समझेंगे. These are basically thick evergreen forests found in the tropical and temperate belts in both the northern and southern hemisphere. Characteristics of rainforest region. Location. Tropical rainforest वो forest होते हैं जो इक्वेटर के नियर एरियाज में पाए जाते हैं. Tropical rainforest located in African countries like Congo, Algeria. South American countries like Brazil, Colombia. South Asian countries like Thailand, Vietnam and Indonesia. इसी तरह टेम्परेट रेन फॉरेस्ट वो रेन फॉरेस्ट हैं जो अर्थ ग्लोब में चेक करें तो इक्वेटर से ऊपर आर्टिक जोन एंड ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसी तरह इक्वेटर से नीचे एंटार्क्टिक सर्कल और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के दरमियानी एरिया में पाए जाते हैं। टेम्परेट रेन फॉरेस्ट कवर्स एन एरिया ऑफ साउथ ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स, South of Africa and China, coast of Australia and New Zealand. Rainforest climate. So dear students, अब बात करते हैं climate के बारे में। यहाँ weather रहता है गर्म, almost 600 mm annually rainfall होती है। Temperature exceed हो जाता है 18 centigrade throughout the year. Rainforest vegetation. Rainforest का बेहतरीन favorable weather है natural vegetation के लिए। 50% of plant species are found in this region. It contributes highest share of oxygen in the atmosphere, so known as earth lungs. ये jewels of the earth के naम से भी famous है क्योंकि यहाँ वो plants मौजूद हैं जिनसे बनती है medicine. Dear students, due to favorable weather for vegetation and plants, यहाँ बहुत से कबाइल नज़दीकी इलाकों में आबाद हैं जिनमें हैं कापो, यनमानी, द हाली ऑफ पपुआ न्यू गिनी और अफ्रीका के कुछ ट्राइब्स शामिल हैं।
सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप आपको आज का टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आ गया हो। अगर हो कोई कन्फ्यूजन तो मेरे चैनल पर कमेंट करके भी आप पूछ सकते हैं, लेकिन सब्सक्राइब, शेयर एंड क्लिक ऑन द बेल आइकन मस्ट करना। अपना बहुत ख्याल रखें, खुश रहें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।